bang, bang. Apa dia ni? Kasiak tahu. Oh. Kok kasiak ah? Congong gua dah tu siak. Ha, itu ah. Sikit lai, sikit lai. Nampak tak? Tu ah, nampak, nampak. Sikit lai. Nampak. Ha, tu ah. Ha, itu ah. Assalamualaikum. Jangan serius lah, nah. Serius, serius. Ada apa pun masalah siak ni? Ha. Ah, basobok pulo kito baliak tu sanak. Assalamualaikum, pambukak kato, kato dibukak jo bismillah, jo bismillah kato dimulai. Ha, basobok kito baliak sanak. Di samalam kini kito bagurau. Apo pacuan? Iyo, baca je, boleh, boleh, boleh. Halo, Bang Alex. Ha. Selamat malam, Bang Singo Barantai. Ha. Untuk malam kini kito bagurau, ha, minta tolong dibagikan ka grup-grup lain. Untuk penonton yang lah bagabuang, tolong dibagikan ya sanak. Ha. Yang ka ma-request lagu, ha, silahkan sajo. Ha, talago lai ado tukang dendang kito siko. Maaf ya sanak, bintang grup itu request bisa tampil. Paralu kami informasikan kepada dunsanak. Jadi, kalau tando yang paling konyol, Ha, selamat malam, Bang Alex. Ha. Azwardi Sutan Batipuah, selamat malam. 3378, selamat malam juo. Andri Gindo, Andri Gindo Pangulu. Ha, selamat malam baliak, yo. Ha, saba yo, Mak. Ha, lareh di rantau kito naiakan abih ko, Mak. Ha. Andri Gindo Pangulu. Azwardi Sutan Batipuah, cupak maambiak lado ciek sanak dari Bandung. Ah, saba Mamak mananti tu, Mak. Ah. Yo, tarimo kasih, Mak. Ah, cubo jan lupo tolong bagikan yo, Mak. Bia banyak panonton kito, Mak. Ah, kito cubo di malam kini bagurau yo, Mak. Yo. Nan lah bagabuang, ayo sanak, ko mohon sangaik, minta tolong kami dibagikan sanak, bia banyak panonton kito. Ah, bia samo-samo bagurau kito di malam kini. Jadi, untuak dunsanak yang ma-request lagu, ha, ko mari kito dangaan sanak. Ha. Kito mintaan ka Pak Nos tukang saluang nan gagah sorang tu, sanak. Ha. Pakai suak ciek. Pakai suak ciek, Bang Ujang. Hah? Pakai suak. Pakai suak. Jadi, sanak. Kito buka, kito suruah putar Aki Suak. Ha. Ko Yozi sadang sakik yo, sanak. Ah, tukang dendang Messi namo itu, ah. Sadang sakik, ah, tapi nyo talok jo ma-request lagu, sanak. Aki Suak ciek Bang Midun. Oke. Sabanta lai kito puta nyo, Diak sayang. Ah. Elna Dewita, Angin Malam ciek Midun. Ah, siap mananti Uni. Ah. Ah, siapo nan ka bakandak, Mak? Ah, tolong katiko apo, kami mambacokan, tolong dibagikan yo, sanak. Bia samo-samo bagurau kito. Ah. Angin Malam. Lah, lah. Angin Malam ciek lai. Angin Malam ciek kan. Angin Malam duluan yo, apo Angin Malam kudian? kalua lu samuko ah. Mak, dia kan salon dia, boleh. Iya, betul, Pak. Iya, betul, ada kerja. Masuk ka kamera, sek. Ka tangah, sek, duduak, gek, gek. Dia dongkak je, dia dongkak. Bawah sek je tu ni. Sambil nunggu. Dah. Bisa diangek dulu. Habih, eh? Aia angek dulu. Ka tangah, ha? Ka tangah, tangah, tangah. Nampak, Ustaz? Ha, tu. Nah, ni mana boleh kucang, Ustaz? Cangkuk bihiri. Assalamualaikum, Uni Afridika. Klasik pelayaran ciek Midun. Ah, saba mananti Uni deh. Ah, saba mananti Uni. Kito apo dulu ni? Di ma lokasi Midun? Di Salimpek, Uni. Rafisal KB, naikkan arau babeleng tu ciek, Pak Nov, dari Pak KB, Sungai Lasi. Ah, jadi, Pak. Saba mananti yo, Pak. Sip, Pak. Selamat malam. Buek dunsanak nan baragabuang di grup ko, yo, sasuai juo pituah sanak sado e, sacerek tapi banda, kok rabah tolong tagakkan, ko ambo ketek baru baraja, kok salah yo tolong tunjuakkan dek dunsanak sado e mah. Tapi badenda dak pandai kok. Kok banyak? Banyak nan talalu sinan, sabuang sajo. Don, nan di ateh nan baco, Don. Hah? Baranjo sak biaso. Almayaldi, Ratok Padang Gantiang ciek sanak. Ah, jadi, Mak, saba mananti yo, Mak, samantiko. Singo Barantai. Almayadi. Almayadi. Ah, Singo Barantai, lagu ambo, Suntiang Patah Batikam, naiakkan ciek. Ah, jadi, Mak. Saba mananti, Mamak, ah. Singo Barantai. Ah. Suntiang Patah Batikam. Ah, saba mananti, Mamak, yo, sabanta. Oke. Singo Barantai ni, ya, kakak Singo Lalok. Kok susah je lagi telepon lah. Witri Yulia Ningsih. Mai ka turun naiakan ciek, Bang Midun. Ah, saba mananti Uni. Ha, kito naiakan yo. Bagi lah sikit. Bagi-bagi lah sikit. Pendatang baru sudah bagi. Saya makan nak sudah bagi sikit. Sekali lagi ya, iyo minta. Sekali lagi, lai. Sekali lagi, iyo minta share banyak, sabanyak-banyak yo, Mak, ah. Iyo ko dek baru baraja rumah. Jadi alun tantu nan ka disabuik yo, ah. Kadang-kadang lah galak se urang mancaliak awak, Mak, ah. Pacah, pacah pun, pok rabang damah. Ka disabuik tu lah ilang se ka mana. Ah, itu, Mak. Lah. Iyolah. Lah, sangka itu yo. Sangka itu je. Banyak nah. Hah? Zulkarnain, Singo Barantai, malam juo nakan. Ha. Mak Gawai. Mak Gawai kiro yo. Singo Barantai, selamat malam juo nakan. Kito basamo tukang saluang, senior Pak Naf, urang Imbauan. Ha, Pak Naf urang Imbauan yo. Yuni Asril. Baa samo-samo jo Minang, bagurau mandunia ciek buliah. Jadi, jadi ni. Ditunggu Damidon. Ah, siap. Apo, Pak? Cupak ambiak lado, Azwardi, Sutan Batipuah nah. Aku baru masuk lah. Azwardi, Sutan Batipuah, cupak maambiak lado, jan lupo Midun. Ah, jadi mak, ko di Suruputan dek Pak Nos lah mak ah. Yo. Cupak ambiak lado, cupak. Hilang dari tadi. Iyo. Dulu ngecek tu, patah tu ajak tadi dia. Pisau tajam tangkai bau. Apo mak gawe cek, Putra? Libur cek lo ya? Alah, beda sangat mak gawe cek. Dah lamo dak nampak Putra. Mak gawe, mak gawe. Mak gawe. Gilo lah, busuk. Aku sakit. Aku sini dia cek. Boleh buka? Basintaan tangah malam, batanyo bakeh mandenyo nan kanduang oi. Oi, batanyo bakeh mandenyo. Ayah kami di ma nyo kini? Oi, ka rimbo mambuek niru, buliah bareh dapek ditampi nan kanduang oi. Nah, basisia bareh di ateh. Bareh banyak dilukuinyo. Nasib badan di tahun kini, nan bapayuang tagajai pasan nan kanduang oi. Kucuik tak mungkin kambang lai. Ai, kambang lai nan kanduang. Danga dek anak pasan mande, mangkonyo ayah talambek pulang nan kanduang oi. Mangko ayah talambek pulang. Ayah manggana dek. Muaro Labuah baselok lu. Muaro Labuah selok lu. Kandak Labuah. Iyo, Kandak Labuah. Muaro Labuah. Iyo. Nah, itu. Masuak di bacoan Midun, itu penonton awak kasadonyo Midun. Mak Gawai, "Assalamualaikum Andes, kok lai buliah pintak jo pinto, tolong naiakkan lagu Salawek Dulang ciek nakan." Adeh. Lai lah. Lah barilis, Mak. Ah, saba mananti Mamak sakatiko, Mak. Afridika Klasik Banda 10 ciek Midun. Ah, lah barilis Uni. Ah, saba mananti Uni. Singo Barantai, makasih Maradona. Lagu ambo alah dinaiakkan samo Maradona. Dona. Mak Gawai, salamaik bagurau, Pak Hermansah. Ha. Fitri Yulianingsih, selamat malam. Singo Barantai, ayahnyo talambek pulang, inyo lalok. Ah. Baa arau babeliang tu nakan, lai naiak arau babeliang tu ciek nakan. Ah, jadi, Mak. Saba sabanta yo, Mak. Banyak lo durian, Mak. Wah. Mas Nani, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Jadi sakali lai untuak dunsanak ambo yo, ambo dek baru baraja, baru yo mintak tolong bagikan dunsanak nak samakin banyak penonton kito. Ha. Ha. Malamah bana penonton kito, bantu kini ah. Tolong mintak bagikan sabanyak-banyak mungkin yo, sanak. Ha. Tu mohon kami nan di siko, sanak. Aki Suak ciek lai, Bang Midun. Ah, saba nanti yo, Fitri Yulianingsih. Putra naik. Putra, naikkan lagu Arau Babeleng, permintaan Pak KB. Ah, jadi, jadi, Mak. Ah, nyo sakik. Rian Afandi, ah, nyo sadang sakik. Sia tu sadang sakik? Rian, Yozi. Ah, si Yozi mah. Si Yozi tu sadang sakik nyo, ah. Jadi nyo kini dak bisa hadir lo, ah. Mungkin, ah, bisuak. Di minggu yang akan datang. Ah, yo, minggu akan datang nyo muncul lo baliak. Tu Messi kecek namonyo. Lah itu sih. Sembarang lah. Ada tiga. Arau Babeliang. Iyo. Kasek ka muluik sih. Ah, mano napo sih deh? Bakarang bungo, nan jo karacuik, saurang juo, di mano kini? Pado 10 dah kau dah nangis dah. Ah, iyo. Pado 10, pado 10. Eh, oi, kau, eh, di, di, di. Kurang sudah. Di. Suruh, eh. Suruh, eh, di, oi. Oi. Aduh, kan. Masuk, kan? Hujan lari tingga titiak, basalananyo karate di bana pariangan. Ambo sapantun manaiak ko lai suko, ayam manateh ko indak jadi kalimbangan nama. Payah bana badan bapikia, nasib badan banangko juo. Tigo hari lahia ka dunia, induak disembah alam pulo. Iya, jadi mak aku lain. Iya. Nan lah ilang candonyo siang, ka malah badan ka mandakok, nan mandakok ka pintu kandang, badan lah abih kanai koto dema. Iya. Dalam duduak badan taisa, tangih tahano ka mambujuak, sakik sanang ditangguang sajo. Nan bapusu ka pangka tongga, tagak maraso karang japuik, malaki siang sinan juo. Iyo. Marato badan sampai siang, antah ka sia dikadukan. Taraga lai nak baranang, aia kancang lubuaknyo dalam dama. Iyo. Ari siang pari lah lintang. Tingga sambungnyo biadada, kalah barabuik dek nan tuo memang. Iyo. Indak mungkin ka ditangisi, nasib badan manangko juo. Asa paruik lai barisi, bialah makan barang siso nama. Iyo. lah bangih, Pak Kado. Oke. Afridika Putri, tu iyo kandak buliah pintak balaku nah Midun. Oyak taruih. Ha. Mak KB, lambuik taruih Putra. Ha. Jadi lah ditahan-tahan suaro Putra. Ha. Sah barek nan Sah barek nan sati. Sah barek nan sati. Mak Sati, no, Mak Sati. Dibari ka Tanjuang Sani, baa lo kolah yo giko ka maman, Kan nan tu carito dek Sutan be. Ko, tu nan. Awak iyolah. Dah ka Sutan dah, ya. Hidung gini. Be. Rese-rese gini, mang tu, tu, si. Indak usah ditahan-tahan suaro tu, Putra. Bukak suaro tu gak kancang dikit, baru mantap. Putra dak buliah dah tahan suaro, kecek Mak Rizal KB. Selamat malam, adik ambo Rani, salam bagabuang di grup SD TS ko. Kacek Singo Barantai. Kak Sutan Tanjuang Sani. Iko kini Bang Midun awak, Kak Sutan. Selamat malam, Mak Saf. Barek nan sati. Semoga Mak Saf bisa terhibur samalam kini jo SD TS ko. Ha, kecek Singo Barantai. Fitri Yulia Ningsih, lah saba ko mah Bang Midun, tolonglah naiakan ciek Bang Midun. Sanang lo ati awak. Jadi saba mananti sabanta yo. Ko tukang sado sadang marokok tu. Kalau adiak ambo Rani, lagunyo Nasik Padendang. Kecek Singo Barantau. Jadi Nasik Padendang. Cito, cik, Pak. Yo. Andri Alisman, Midun Mak Sati, bukan Kak Sutan. Ayo, Bang Midun. MC tu nggak usah ragu-ragu bawa acara. Anggap ajo kito surang di siko yang bicara. Deh. Terima kasih, Mak KB. Iya, Mak KB. Di sini, di sini. Saketek deh. Saketek.